chingna nangma. Chu Pathen vangpekna changin, lungdong le jopa, vangpek cheng toh kahil ham lui, malsomna dingcheh changin. Malsomna cheng hung chang hon, Christian lom chu, van gam nangpek singto in, thi le ui chengse jong phattheina huijin, chungmangpa nagasah lhon hen, nagol in pei ding dang kanei poi. Nachingna nangma chu Pathen vangpekna changin, chungnung le jopa, vangpek cheng toh kahil ham lui, malsomna dingcheh changin. Pathen in phatthei boh kit hen. Nang mama nga konin, vahchoina la ngeitah ngai un, ama chunga kipa thu sei un, ama jong Pathen in phatthei boh jing hen lang, chun aban, chitin hitin, aban che masang uvin pam a um ho, mipi ho, kaga hetsah nom chu lang ning a hun touna tamtah um nalai in, hichun lang a hung lut un lang kipalam le hin, hall sunga hin, i tou cheh diuvin, i kitem un ahi. Tua hi, chatui i don khom diu ahin, hiche chatui chunga taona chu, insung tuchapu, Pu Asat in. Taona i man masang uvin, ga suhdih ding khat aum in, sei ta ding kati. Nengboi, hung kipuina ding abul a pat a hi, ahettoh, chuteng le, imai jouse kisa lel chu, alamkai chu, tucha becha kahiuvin, cha kahetdoh louvin, tuni nikho a, amin isei dan u hi, akai hi adihlou khat aum in hi, Bolneineng itiuvin, hichu hilou ahi, Bolneineng ahi, Bolneineng. Bolneineng hilouvin, Bolneineng ahi. Hichu ga suhdih nom ahin, chuteng le, a nickname a chu, isei nom u chu ahile, amahon Hesi tiu ahin, Thang David le amani kilungsetna a, Thang David in akouna chu Nengboi ahi. Hichu, nickname chu Nengboi a ikou ding ahitai, chuteng le, card na jong hiche dungjui a chu, invitation card na ti chu ijih u ahitai ti chu, amasa kahin hetsah nom ahi. Hichu, thil ho khat hi chun, kikouna khat hi, abul a pat a hi, adih a ikou lou, ahina ding banga ikou lou, ana che den den ding hi chu, themkhat suhdihna kahin nei ahi. Kipa um in tuni, hung khom jousen, keihon, neh le don hi thil selin, kabol jou pouvin chatui seh seh hin kahin bol ding ahin, hiche kipah le thanom tah, kingailut nau, banjopna kingailut nau, pilhinna ahina dingin, hiche hi adon lou, ane lou, um louva, mipi ho jouse tah hi, i pan soh kei ding u, chuteng le i kisan soh kei ding uvin, ahung jouse u le nao ho jouse kahin ti masa uvin ahi. Tao te. Hatchungnung kikhel ti neilou hingjing ka Pathen, na lungsetna kidang tah kachang uvin Hepa. Hiche insunga lhasam le hatmo pumpuma kakimanchahna ho nangman neipanpi. Kanao Thang David in hinkhoa achen khompi ding le, chuteng le insung sem khompi dinga ana deilhen kanao Nengboi hi hitabang chun jonna le thumna ahilouleh ama chunga kisahlelna, insung mi hon kana neina ho, na anga kana thumna le kana taona ho, ani ani a kimanchahna ho nangman phatthei neiboh piuvin, kataonau neingaipeh uvin, tuni nikhon toh molso a um tan, hiche ho jouse keiho mihem in ipi gel jongleng u, nangma panna lou a imacha lolhing ding aumpon. Nangman phattheina neiboh jal uvin hitabang nikho le kachan chung cheh vang nangman phattheina neiboh peh uva, chuteng le kingailutna ho, kingailutna pun be chehna hitheina ding, chuteng le tunia kigong teni dinga Pakai, lolhinna eitheina ding, pilhinna eitheina dingin, hiche chatui kadon ho jouse hi kachan chung cheh uva phattheina neiboh peh Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Idon na diuva, kichapu in taona ineipeh tauvin. Hiche chatui don sung uva hi insung mite phat hiding ahin, insung mite aban bana, mi ni hidam, insung mi dam, ahoulim ding chu aban ban in nangho phat kiman kilah diuvin insung mite phat. Hitabang kin ho mun cha thei. Pathen lungset ngailut chang lou hile, an tho tabang hi bol thei ding. Hi Pathen phattheina ahin. Kipa thu nang ipi jongle, hoilang lang lam tin kan sei khom ding ahin. Tia hin, athon jong ti um lang. Ahivang chu kasei thei lou, kabol thei um tam mai tin, jongle nei ngai tin. Amasatah in, Pathen lungsetna vang a hitabang kin nung thei ho. Kipa min amasatah in, Pathen henga thangvahna nei masa u tin, jou teng le ban ban. Ka le te. Ngau te ho tan te, a ko ngai un na. Tao na ram nung. Tao hite. Ka Pau theng tah ngailutna lam ka phan ho jona kanei toh kahsea, na Lhagao Theng a eipanpi diuvin. Ka boncha diu a thisan theng a eingailu ka Pakai, na mina Jesu Christa mina kahin thum e. Amen. Chu Pathen pha nei chu, hitabang kin nei chu, Pathen thangvah masa chu. Ka sei ding hi a, Pathen jal a sei doh diu hi chun. Ka hom jong, ka tan hom jong. Ka hom jong hi, ka la tham khat le, hom khel lam jong, hom khel lam jong le. Ahilou lang lang ya ko, ka tang hi ti jong ti. Don so ka de imacha bol, jou ka nei pouvin. Ja, ti ta pu nan sei jou ka tang ni. Abana kahin seinom pen tah chu ahile, tuchung kin hitabang lunggel umna natohna ho hi, Thangdavid teni golchan lunggel khomna nanei hon jeh ahi. Pathen in phatthei boh a. Ahivanga chu gel hon banga chu Pathen in phatthei boh le lolhing lou ding ahi. Ahivang Pathen phatthei boh jal in lolhing tah in che lou. Aban aban in nisa, lhasa, go, aphalou tampi um jongle, boi le hel in aban ban cha la chu ne. Hiche jong Pathen thangvah man e. Chuteng le, iban a chun kasei be nom kit khat chu, mihem hina a leiset a hinkho iman lou lou hi. Themcha khat hin sei, insung thu themkhat lou lang kasei na. Ajeh jen khosung a hi ga bena le, haosa bei te hi pum ihu hi. Haosa nei te jen, haosa ten jong insung mi lhahsamna hi vena le, hatah in kithopina nei ve. Haosa hita hi, ipana hi le khochen jong abit thei in, kho jong apung thei, kingailutna jong pung thei, ihu jong kitu ahi. Hiche hi a chu, haosa te chunga jong kipana kaga phon nom le a, chan chu ga sei kit e, ho jong, ahina dol tah in, hahsatna mun hijongle thase louvin, nopna mun hijongle thase louvin, kalsong uvin, hoilai lai hijongle tia kimangcha jeng un, chuta bou ka jong kipa me. Adeh deh tu chunga hi ga bena le, chena gamla hijong ati, gamla bang chun, aga chena ding themkhat um be jeh chun, hiche a inei teni jong hung pon, ache thei hon pon ahi. Ajeh chu mi mong in ti uvin, koima kalsong lou ho hi. Ahon hin amani jeng jong, ga gel ding a vang chu mihem tamtah hin, thil khat iti jon tu teng le hin, atepi le tepu be khat be hung lou le, ipi ham na ngailut nau ta hung keng bol me jong. Ahivangin, jong chom hin, hati kei chan, pu ten jong eilungset eingailu uvin. Aman amo jong themcha isempi uvin. Kei le ngailutna sangtah neipe uvin. Ipi pi hon ken pe pi pi hon bolpi uvin. Chu jouse, pute chunga kipa thu kasei. Ahile ibol jouse ho hi, Pathen phatna jal a, kingailutna jal a ibol e. Bible a sei, kingailut alen pen tah, chungnung pen tah hi. Kingailutna hilou hile, khohtah hi u le nao hin dan hi khohtah la nung di um. Ahile cha khon khat dol ding ngaitona khohtah, bhara 100 200 leu a nung di um. Ngailutna Pathen a kona na kou ten hen bol u chu. Tia ngailutna a hung kaisona tampi pi nan suhmang uva. Insung mi le khosung mi thilbolna uva. Sangtah nan gel uva kingailutna nan nei uva. Hi tin hung ho jouse chunga kipana la kon le hi. Chubana chun, ka sei be nu, insung a hin, ang sei ta pon tin, insung chu ba kan ta sei ta pon. Gam tin ang sei ta pon tin. Insung a hin, mipa a ti de tan te. Thang David pa te ko. Sao nga ka. Min hin sei ti in, ka chung la hin, ka le ka na ba na ma hin, kei ka hin, kam sei hin, chung ka lam ahi. Chuteng pasal nga ka hi de. Pasal nga la hin, ka le thang pasal nga ni, kei pasal nga ka ni de. Elam in pasal khat nei in, ka upa pen jong pasal khat nei in. Tiang le kam sei in pasal ni nei in. Dong ti la he, la he. Ya sao ya. La ya. Ti lum chan la. Hiti te kin, ki ha san de, tu yang le. Sem khat. Ni na dol sem khat la. Tin. Ti he. Tu ngan ni, ka lo ya. Ai, bang. Te jong kom pu. Ko den pen pa tin le mo sa man ka ni. Masang pen. Ni si ka. Mo. Adang hi, mi la a ho din thei jong pu lo. Kipana thu sei jong kisei thei lou. Imacha bol thei nong kini, nei le gou a imacha kile. Lhagao lama Johan mo pen ki mo sa. Hi, ikan ro kama sei tin. Una bana tem khat jona kasei nom le. Bol so ya. Tonsot geiya, ithi chan geiya dinga nakichep. Nakichep ding u ahi. Ha pan a napan, nalhasetna um ding, nakani um ding, nanung um ding, ahivang thong ding. Khat kei cha nung pan. Tuni nikho Pathen min kipat hui, nalolhinsah kei cha hoi kati hi. Kati min pan. Mun dang a hoi tah tah thil kibol ba jing le thai le. Achung thu hung kisei a, achung thu hoimo tah tah hung kihou vang bol te. Chate. Hiya kikhom hi nangni te chu. Nangni Pathen phattheina bol a lunggel nangni hon a, Pathen a kona ngailutna nagel hon a. Hitabang kum nabol hon a. Ya mipi hi. Khonung te le nangni nan. Nin te nan nung kitu te hiya pi hi. Asa. Eini Pathen lungsetna phatecha in chen sem ding u ahi. Tun jong aphan na chi chan nge ta kipa behseh neo sin ko. Amavang jing nikho le hitabang thum tan uvin. Adu adai hung khon la tu. Nung lang a jong behseh, mang a behseh. Hoilang na kipa. Te te a. Nang ka tilkhouna le. Na chonna ni hon, hung pot khona, na sut na hon lou ding Pathen thu, tuna ni. Na hai ni hon le hen ding. Chana Pathen na kan thu tin. Ding tampi um jong la tam sei ta ko tin. Kipana jal le. Tan tin. Sei tin na ko ngai ding tin. Masapen in, Hinkho damna eipeh le, tuni nikho a laiya, khom khom thei dinga phat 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 ho eipeh, Pathen kathangvah masapen ahi. Hijouvin a conductor pun, houlimna dinga phat thum hol kamin ahin seiyin. Insung mite ho, houlim jou phat lam ding ho anei hih in. Ahinla, Kapa in, lai insunga mipa, kapa le thang in, nang jong houlim in ati phat chun, kapa thu kan ngai kit in, tua kahung dindoh kit ahitai. Hijeh chun, hilanga lamkai teni, achung langa gel louva, kei jong insung mi khat chu kahi jeh a chu, kapa in, nang jong houlim in ti a chu, Hilanga phat ding pa chu tua hi, kan kimalah doh ahitai ti chu kan phondoh masat ahi. Ipi jeh a katin ham ti a le, tunia hi seilou kho khat in kagel in, ajeh chu, 93 a pat in gal jeh in Aizawl lang kho kihal le, ahung kijam doh le, mi phabep khat, Saitolhang a ama thah pa in, hilai Aizawl ho dinga jong lai Haipi hi ikhopi u ahi in, hilanga hung lhung phabep khat aum in, hiche lah a chun tuni nikho a kin neite, kapate jong khat ahiuve ti chu kaga phondoh nom in, kei jong Saparmeina a kakive den tan, hia chu, ikhosung na na u, najot nauva, lai khosunga ana cheng masa ho, isopi ho, ipu ipate ho, inu ipate ho, vin, nana lem uva, tun chan geiya, sapung ho jong, kahe gam tapon. Nai cha cha kium vangin, gentheina thi dam, mi jouse tulai hi computer age ahi ta kilhonin, koimacha hi a-ong akium tapon. Lekha them jong ong lou, athem lou pa jong ong mo cheh kit hita chu, nikho kimang hita jeh hin, ati kiviltona hi alhasam tan. Hichun tunia inei pa jong hi, tunia kamu hi apatna hi jong kihe lai, kanaopa lah ahi vang ahi. Aman jong eimu kha lou maithei lai. Hijeh chun, kahung din doh ahin, tua kahin sei hi introduction ahi nalai in. Nommo sei uvin lang. Insung kin ahi jeh in, insung mi khat kahi jeh in, kei jong kalunggel khat chu lamkai hon jong nei seilhah sah diu chu, kakinem in ahi. Tuna kahin sei nom pen tah khat hi, Hijouvin, kapa Chungmang hung houlim tan. Kei chapang kahi in. Ama hi, amaho hi, kapate ho hi, kum 70, 80, kei pa chu kum 83 langa thi ahi. Kapalen pen pa jong, ahing nalai kum 90 lang, maithei tan tu. Hijouvin, Lai insung nga mipa tabanga houlim, kapa Chungmang ahin. Ama kum le kei kum ha, ahivangin ama houlim le kei houlim hi hung kibang jep lou ding ahin. Akum langa ama tah hin houlim langa kei kahung kah kit ding ahi. Haipi khosunga hin, tuni nikho hi, mi lah a kadin lah a kahoulimna hi, athum vei channa ahi. Amasapen in, kapa Jamkhai thi in chomkhat kahoulim in, insung mi dol in. Chule, Pa Saikholen thi sungin jong, pon khat kasep in, chomcha khat kahoulim kit in. Kahoulimna masat teni hi vangset nikho ti dam, thina nikho ahi. Tuni vang hi, kipana nikho ahi jeh in. Laiya kadin thei kei jong, Pathen kathangvah ahi. Haipi hon jong, tamtah hin, eihet lou maithei nalai hin. Haipi kei dinga kakho a kagel tabang ahin. Genthei nikho, haksat nikho le, nangho, neihetdoh ding lou vang uva, nakin jouse uva kahung jao soh kei ahi. Guhthim thim a kahung jao ahi. Tunia hi, nang sunga kahung dindoh ahin. Eihet lou hon jong, neihet diu katahsan tai. Tunia jinei pa hin, keu jong, hilou vin kati. Haizawl a kona hung kondoh. Tua khangthah jep kiti ho sese. Kei a pat na, anui lang sese ho hi, kavet le, kagel le, apu min apa min kihet lou hi, dimset tan kati, kagel ni. Kei jong kahet, ahipoi. Ahivanga chu, kalungvil jeh a chu, kahol a, kajil a, themkhat khat kahin hetdoh ahi. Hijeh chun, mi ikonna, ipu ipa min, ikihetdoh lou ahile, koi chu koi ham jong kihetdoh lou ahitan. Tunia, jinei pa jong hi, laiya kikimuto le, eihet lou mai, kei jong kahet lou mai thei tan. Hijeh chun, ikihetdoh na diuva, tuni nikho a, adehset a, Haizawl a kona, Haizawl tile, village a jong, ajao tha e ti chu, thei uvin lang. Haizawl village a kona, hungdoh ho sese, ka insung mite, kanaote, kasopi te ho jouse anga, le, lai, Haipi khosunga jong, i upau, gasei ding chun, ka u Nekai jong, adam nalai in, tutu in, eilamkai thei u. Hijongle, amaho hin petna hi, kithem chu nei jong hin tin, chule amahon aja diu, adih lou jongle, correction ibol thei diu ti sa ma chu, ipu teu, ipa teu, mani chang a chang ni, hin seidoh ing kati, hoiya kona hung doh uva lai hi, ihung lhun ham, ipi ti ham ti pa, chet chet kaseidoh nom hi tuni na pa hi. Chapang hi jongle, eiho hi, eiho kondoh na hi, kasundoh in kabaihat lou lai hi. Themkhat khat bou chu kahet hi. Hijeh chun themkhat kan jihdoh tho kit nalai hi. Ibulpiu hi, Kipgen a kipan le. Kipgen in chapa thum ana hin a chun Lhunkop, Lhunsong, Lhunlut ahi. Lhunsong le Lhunlut hi phung in akisim tan, Minluto in ajao tan, Hansong le Vullut ahung hi tan. Pu Lhunkop hi Douseh ana hing kit in, Pu Douseh in chapa thum ana hing in ahi. Khupsing, Khuplung ahin, Songlhou ahi. Khuplung le Songlhou hi phung Minluto in ajao kit tan. Pu Khupsing hin chapa li ana hing kit in, Sehchung, Sehphut, Sehvuh, Sehjem ahi. Amaho jong hi phung in, Sehchung chu Leikot pan akipoh tan, Sehphut chu le Tuijang pa, Singkil pa ahitan, Sehvuh chu le eiho insung ahung hitan, Sehjem hile inaopa u, Singkom pa ahung hitan. Chuteng chun, Kipgen Minluto vang chu, insei da tang kating, alen behseh in. Eiho sung thu kasei nom in. Sehvuh, Khupsing a kona hung peng lha, Sehvuh kiti te hi, Singhol ahin po tan. Singhol in, chapa thum anei kit in, Vuhang hin, Vuhdou hin, Mundong ahi. Vuhdou hi Pangsang ten apo kit tauvin, Mundong hi, Mollen pan akipoh kit tan. Vuhang hin, chapa khat anei in, Genlun ahin, Genlun hin, chapa thum ana hing kit in. Paochal ahin, Holhel ahin, Hanglo ahin. Paochal hin Asaloi te khu ahung hi kit tauvin. Holhel hile eiho Haipi te ihung kondoh nau ahitai. Hijeh chun themkhat khat ana kimelchih lang tuna jinei pa in. Pu Holhel in chapa thum ana nei kit in. Helvung ahin, Helkam ahin, Helso ahin, amaho a kon chun, Pu Helvung a kon in, Juilun, Juithang, Juimang, ama hi i upa u. Atahpen pa chate chu, Juilun a kon Vungmang, adang sei da tang kati. Vungmang a kona Lunsa hung kit in, Lunsa a kona Ngulkholun, Thong, i pu. Amani chu ahung peng tan, ama hi tuni nikho a, adam nalai, ka u ni akai ding a, apenna pa ahung hitai e. Hichea kon chun, Helvung naopa, Helkam. Helkam ma kon hin, pasal ni ahung peng kit in, Lunlhun le Helsing ahung hi. Hiche Helsing hi Haibung te le Haigol te, Haite a kon ahung kikhen nau chu ahung hitan. Helsing in chapa ni ahing kit in Jongot le Thunkhom ahi. Jongot hin Haibung ten Jongot chu apo tauvin. Thunkhom hin Haigol te ahung kondoh nau chu ahung hitan. Ale, Thunkhom in chapa ni ana nei kit in, Singlet le So-on ahin. Singlet hin Khomdem ahing in, Khomdem in Khomjapao ahing in, Khomjapao in Demkholet ahing in, Demkholet in tua Haigol te dinga, a kasaking sen nau, Upa Use ama ana hing in. Anaote min sei dang kati. Hichun, Haigol te hung kipatdohna chu Thunkhom ahin, Haibung te toh hung kikhen nau chu Thunkhom le Jongot a kona hung kikhen khom tan, Haite a kona i kinei doh uva chu. Adam ta, aum tapon, 1992 chun, Phaya Hospital a thani ka umpi in, ka changseh in. Thani jouvin kan puidoh in, major operation ahin, School a ka umna, program sei te na ka umpi in, ka sol le, lha thum jouvin athi tan, vangset um tah in. Tun, ka pa le Thang dam nalai in, ka pa Chungmang dam nalai in, ka pa Chungkhulam jong adam nalai e. Chule, Pu Onkhongam chu ahile, ka pa Chungthang pa ahung kit tan, ama seh seh hi kile ka lom in, hetkhel lou ahi. Hichun, hiche jouse hi, tulai khangthah te hon, koima chan i khohsah tapouvin. Hijeh in ka gel le ka lai ana en ken jong. Pa Lamjang, ama dam sunga chu themkhat beh kihet lou va, khonung le, koi chu koi ham kikhel lou ding tai, kati in, kei jong hin, Pa Lamjang koma, kajil ahi. Amaho het le ahipoi. Kahet nom le abou themkhat kahet ahi. Thil ihet nom lou le kihet lou ahi jeng. Hijeh chun naote hon jong, pindol, ipu ipa te min ho hi themkhat khat beh nahet lou le kei jong nei ngailut chom diu. Kei jong nangho kangailut chom diu. Chule haipi a cheng hon ho jong eingailut chom kit diu. Tua hi ipu ipa te min jong ahelou khangthah te itam phat uvin, kingailutna jong hi alhasam dan in kahe. Kei jong, Sapan a kam nei, kum 20 aval tan, nidang kasei nan, ipi hi kalungthim a, masa kabol doh jou poi, masa jong kasei doh jou poi, ahivang ngailutna lentah khat kanei jing. Nakin jouse uva, thi ni man ni kipa ni jong kahung leu teitei ni jong tan ti, kasopi hi ti, jala kahung thu bou hi nang jong, tua pat na keiho jong, agenthei kom u, kakipah kom u le, kahin hetsah le nangho jong. Tumasanga sanga, nathao nom ding ti jong katahsan ahi. Ajeh chu, khat le khat ikihouto lou le mihem hi koimacha sanga pha kium lou ahin. Chule, tuni nikho a, Haipi kho sunga lai, kapate, kapale tham, le kanaote ho jouse, ahung chen uva, inchen kilom tah a, asem thei u hi phatah a kavana kahile. Isopi hovin, nangailut jeh uva, tabang inchen hi nasemdoh thei uva, bol uva bol thei kit jong hi mi jousen ajo lou ahi. Kei jong, government a paja kivanga, bol uva bol hi kangapchan lou. No, service bol jong um pouvin ahivangin, tuni nikho a baithei tabanga, cha hi jongle neh thei tui tah le cha, hoitah a nasem thei ho hi, amaho insung seh seh a kon ahi, ahi ding katahsan poi. Khosunga cheng hon, ka u kanaote hon, pate hon, hatah a nakithopi uve ti hi, kamu tan, nangho chunga kipa thu kaseiyin. Achaina kasei nom pen tah chu, kanaote ni, tunia hung jineinu, Bol, kanaonu Bolkhonem. Tina ni lou a, ai pu sa nin, asei than kitoh nam. Bolkhonem. Le, Thang David. Nangni koma kasei nom pen tah chu. Na upa hon khat hina jal a, kasei nom pen tah khat i tham ya hile. Numei hin ji anei phat le, anu apa adalha a, angailut tah adalha a, ahet khah lou nung nau ahin, ipu ipa te, numei le val ki alhah lhah ahi ti. Hijeh chun, Nengboi, nang koma kasei nom pen tah chu, ipu ipa te sei chu najui ding ahi. Numei le val ki alhah lhah na a hi ding ahi. Najipa hin ju adon jongle nang jong nadon u ding ahi. Imacha boi pon ahi. Chule, niseh a in a mo lup jongle naluppi ding kit ahi. Anu le apa toh akinah a jong, nang anu le apa nakinahpi kit ahi. Alangkhat a sei kit ding a chu, najipa hin nanu napa, anu le apa hi nakitun dep ngailut tah a bol a, atu achate ngailut tah a bol a, nang jong ama sanga naha bol jeh kit ding. Hichu numei le val ki alhah lhah na kiti lai tah chu. Mi tamtah in, amaning chom pen aledoh in, numei khat ji nei a hung phatmo teng le, numei le val ki alhah lhah na in nang u phat lou ji. Di nai san lou. Pasal te phat lou le, phat lou bang bang ama le, aphat lou kibang ahi a, kina um lou. Najipan ju don hen lang nang don ta chu, kina hon ding. Najipan ju don a nang, nadon a le, thakhat ni hon ta chu, ipi chun kina hon ding. Kina hon ding, lampi um lou ahi ta ti chu. Nengboi koma hin, kaseipeh nom. Hijeh chun, gunchu tah na bana lai, keiho, insung hi, nang insung ahitan, kei nupa khat hijong leng, lai insunga kei tha kanei sanga, Nengboi nangin tha hanei a, ana nei jo ahitan, nakisem hoi le nang thu, nakisem hoi mong le nang thu mama. Vannoi navet ding chun nang bou navet ding ahin. Nengboi alutna panin akhangtou ve. Nengboi alutna panin man thei soh tapouve tia le, nang nei thotho. Najam thei lou ta tuna. Tuna kona thang a na o ta. Hijeh chun, nathang ona chu nasumil lou ding. Nanung lang, tu masang in neo a pat na, nahinse nanu napa ngai heh jong le chun, lah lou van koi ta. Nasumil jeng ding. Nasumil lou, nanu napa sumil lou, sumil thei lou uva hinkho naman lou uva nei le, lai insung nasemdoh lou. Nanu napa phone nabol bol jong ngai lou e. Dorkar lou e. Direct, direct kasei tai tu ai. Bel kol le hila. Numei ji nei a le, inu pa langa, inu lhun la pat na phone thip lou a, phone um lai hi a. Thu jouse insunga, malcha me akibol jong le hetsah ding. Sa me o jong le hetsah ding. Ajipan e tha jong le hetsah ding. Kholai le jong le hetsah ding. Kibol ngai lou e. Na phone jong, nan ko ken nga switch off ma na koi ta. Kati chu, na min na di kati e. Ka vet da ai pon, mi teitei in, lai insung semdoh teitei in boi ti chu na, ka tao nom na hi. Hia chu, numei le val te lha lha na ti chu, na lha lha in te man um ding, athu thu a na nun ding, athu thu a na nun phat a, amaho nang thu thu a pon va hung nung kit ding. Numei hi, i chenna insunga, mi thu a nun masat ding. Nem masat na le, i chenna te chu, apumpi a i thu thu kit ding. Hia chu ken ka sei ji mi ho pama. Numei hi, le ni nge te le kithol de e. Mi noise chang le, i op ji de ka ti. Numei op ji ho ka im chan, a ja ngai lou e. A kithol ho vang chu kitong kha ngam lou. Ho vang kihouse ngam lou e. Gul go a kithol a le mi a tha in, mi te kithol a kithat lou e. Ti ka seidoh nom in. Lai insunga, lai kho sunga ka pa te chan hi. Genthei vai chan na lang hi jong le. A lhasam diu ka tahsan in. Lhasam na leu sa lhasam diu ka tahsan in. Hi jong le. Thusi khat in. Hindi lekha ka sim na hi. Heujang khat in abol thei khu, chemjam in abol thei lou. Na sangkhol kil hi, kitang la hen lang, chemjam a khui bol a chun, na khui thei dem. Na sangkhol jouse keh e. Hiche va, sangkhol kil khuina dinga chu, heujang neocha khat chu, very important e. Chua na khui al det che che na sangkhol hoi de. Chemjam chu alen nai tia na man a le, na sangkhol jouse kichai ding, na potdoh thei lou ding ahi. Hia chu, lai insung jong hi, mihem khat che hi, jat le nam a dinga, khum neo khat che kisoh peh in, kei ka genthei kei ka dai, lekha ka sim imacha kahi poi tia kigel sese mihem kiti ho chu lah lou hi. Apin lou um lou hi. Iti vaichat jong le, iti genthei jong le, nam a dinga khum khat kahin, ka insung ka sem hoi lou a le, ka nam khangtou lou ding ti pa hi. Numei jousen agel thei ngai hi. Hijeh chun, numei hi very important ahin, amil lou a, aphat lou a le, numei hi e tabang hi. Kile bu to le le e. Numei hi important hi dan hi. Insung semdoh ahin, vannoi semdoh ahin, khantouna semdoh ahin, ahivanga, ahung dih lou a, ahung che khel a le chun. E sang a um kit na, naote mi chunga, ipu ipa te ho min jong kan sei la, ang themkhat kine chu min lang, ipu ipa min het lou ko ahi, chule, i chenna kho sunga jong, mi ngailut thei a. I vaicha ja min i vet da ahipon, i um than i khan than, i thusei, i thusei. Pa hin, mi vet da, mi ngailut kichang ahi ti hi, ka seipeh nom ahi. Iti genthei jong le, iti vaicha jong le chun, um than khan than le, na houbung, kho sunga, na het na le, mi ngailut pet. Na chan diu, Pathen phatthei um chan diu, phatah a nang um chan diu ti hi, na suhna lam lou ding, Nengboi, na kichat lou ding, gentheina, hung lhung tho tho ding na chong te. Tamtah, hung lhung ding. Ahung lhung ding ho chu kimaitopi ding a, mi kigot masat ding. Na jipa sese, na ngailutna, adang chu, na thet bol kha na la vang chun, na lolhin lai na chu. Imacha na bol doh, imacha na bol doh lou le, na hin sol doh te jong. Jum kit nalai ding ti chu kasei nom ahi. Keiho insung hi mi lhasam te kahiuvin, khomchung thilha a dinga lekha them, mi hetthem khat cha ka um pouvin, khomang sat seh seh hetthei in ana umdoh in, ama la asang val kit in, so a sopa te kit lou in. Jolhatna Bible College a lecturer professor a panga, tua pension ahi. Tua hi, eiho la a chengam cheng lang kahepon. Ama bana hi, lekha simdoh kiti momo, Aizawl a kona hi. Khomchung thilha ho dinga hi. Va het thei hi, kahet khel lou a le, kahet lou e. Kiphat thei ni kasei thei jong pon tin. Khomang sat bana kei hi, BA chai kahi masat pon ham ti, kagel. Ka ngailu le jeng in, ngailutna vetsahna thil jong, masang kan chai jou pon. Boi, bel neocha khat nangni jong, mi naopa ni hon in, hijeh chun nangni hina tah kitoh a bel jong neocha khat kan chai. Kipa umin, kahoulim, chu, insung mite langa kahoulim ahitan, seikhel seival tamtah umin tin hijongle, ngailutna jal a thu kasei le ken, kahet thei ji na, angai ho ding, angaikhel jong um mai thei in tin. Angaikhel thei ho chun, aphalang lang in, neilah peh uvin lang, kasei kha ho jong chu, apha chen, neigel peh tauvin tia, kahung tao hin, Pathen phatthei eiboh tan, kakipah e. E, tabang phat, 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 e, tia, Pathen hi in, Pathen kathangvah in, jongle, tabanga kei insunga, ima ti, thusei thei lou te, lasa thei lou te, u le nao jat pi nang kikhom u le. Pathen in phatthei boh soh kei damsel peh un ti chu kaga sei masa e. Tuni nikho in, hiche insunga, hitabanga thil kana gon uva pat hin, mi vaicha, mi genthei te ahin. Imacha chu umlou jeng, kangaito kalang jeh jeh jeng le kei vang chu. Bohdoh ding jong umlou, choidoh ding jong umlou. Ahivangin Pathen henga kana tao. Ipi le kei imacha kahipon, insunga jong lan ding kaneipon, mi banga cholop sang, isang jong kahipon. Hijongle nangin thil neigon te hung lolhing teitei hen lang, gamsung jong boina umlou, chule khosung jong boina umlou, gu le dai a kon jong ni gu jong. Hitin hi lolhing teitei hen kati a kana taona hi Pathen in asangin. Tuni nikho hitabang phat loupi le phat noi le phat pha. Khosung mite le u le nao kakho ho jouse nang soh kei diu in nachunga kipa thu kasei kit in ahi. Kasei thei pon, thusei thei jong kahipon, mi koma jong kading ngam pon, thu jong kasei thei pon jongle. Tuni nikho a mi nina ngol thei ding lang, mi ngaithei seidoh hih jong kadin lou chu kho ahi ta ti hin. Chapa in ju a asei bang uvin. Chapa nga kanei in. Khatcha jong hitabanga gu vah kibol aum pon. Aneo pen David in hitabang ahin gel jeh chun kei jong kalungkham jin. Iti kikhoh mang ta ding. Insung imacha um le, achuti hin kibol, iti lou mo mo tham gel jin kati le. Ahile, ipi a kisei uva kile eithei, eisei chu aum tapon. Apha behseh jeng e, ama Pathen in a dan theng a kichen ni chu, apha e, ka tuicha jong le, ka kiti ni. Ahile aman jong aneo pen hi vangin, hitabang chu alung alen ni David. Sei sei pon kati. Chapang cha hin alung alen ni, hiti ni chun. Aman, nangho kisa le lhu in, ken ima jouse hin kipohdoh nange, atong in pang in ati. Hitabang chun keihon, a u te ho jouse jong kikhom uvin. Hiche kin a hin pan la thei a la uvin. Sum toh thei toh uvin. Hin jouse hin, u le nao khosunga ho, gamsunga hon jong thil jouse, hitabang chu koimacha eikithopi lou aum pon, eikithopi soh kei in. Nachung cheh uva vel vel in kipa thu kasei in ahi. Hiti chun kangaito jeh le, mihem hina an chipi hi, vangam nikho le iti kasah mong mong ham, kisa jou pon ti kati pon jong aum jin. Hijongle le, Pathen thilgon hin tin. Tuna kin sunga mi jat ti kikhom uva le, kakipa dan dan hi sei ding jong kahepon. Jongle chatui khon khat khat cha jong Pathen min a la don khom ding jong. Nachung cheh uva kipa thu kasei kit in, hiti chun, tunia, hitabanga u le nao ho, eikithopina, gari a eikithopi loi, kei la bonchan, kei jong, leiset kho jong lang kakhohdoh jou lou te hitan, atipi, akhoh adeh deh hi, khat le ni, tun, sidah cha jong la ka pi ni ti a kamu ding jong ahipoi, kei thusei hi la thei jong ahipoi, kipa le ja la kamu ding jong, kasei thei lou, kasei uva lou um jongle, kingaidam soh kei utin, aman thusei thei un, adih lam lam a lau ding. Nei tipeh diu, nei ngaipeh diu ding, tia chu kahin sei hin. Kakipah behseh jeng, tin hitabang hin. Bol jong kibol kha lou. Kei jong kipeh ta a, iji jong peh ta a. Chapa jong neo pen jong mi, gollhang ding sen ta, jinei kha sen ta. Hitabang mu dinga jong, leiset phat a sot lou ding hin. Kakisah san pon. Tuni sim se siam tan bonchan, chate ho jousen jinei. Hiva kamu thei jeng jong Pathen kathangvah in ahi. Hiti jeng. Mote hon. Ipi napeh ding ham nahon napeh kham kham, ithei kham kham hin bol un la. Khat le ni ding ta jongle, kipa ni jal a. Kabol u te, mipi jouse nabonchauva nei kithopi soh kei uve ti hi. Kahe soh kei in, Pathen in phatthei boh soh kei un lang, damsel soh kei un tia chu kaga sei hi, kasei kei, ang le chan kihin te mani. Kasei kei ang le ni ngai chu ang. Masapen in tuchunga kin thempu a eipanpi u, Pa Thangkhule Reuben, ama masatah in, thil dingdoh le kipa min chu. Aban in, Koulunlal hung dingdoh le kipa min te. Aban in, Pa Thangminlen Haosapu, hung dingdoh peh leu kipa min te. Ama hung lou jongle, ana thei khat insung mite hung le kipa min te. Aban in, Gollhang Letminthang, hung dingdoh peh leu kipa min te. Aban in, Second Satlun, hung dingdoh peh leu kipa min te. Ama hung lou le, koi cha hung le kipa min te. Aban in Gollhang Ngamgin, hung dingdoh peh leu kipa min te. Aban in Gollhang Seichon, hung dingdoh peh leu kipa min te. Hung lou le kapi in hung nah peh leu. Aban in Gollhang Thangkhosei. Ama lou le Kovasi in hung nah le kipa min te. Aban in MLA Nemcha, ama chu hung lou mai thei hin, Kouhingni hung a le, hung nah peh leu kipa min te. Aban in Pu Lunse, DIG, ama hung lou va le, Kouningchong, hung nah peh leu kipa min te. Hung lou va le, ana thei khat. Aban in Pa Kailunglen, Kula tha ni hung le kipa min te. Aban in Pu Chunga Golva bolpa, amin lopa, apu Chungthang, Pa Chungthang, ama hung le kipa min te. Imaho pha chu jan chu tante, suhkhel bol kei um le nei ngaidam uvin. Tuni nikho ka pan ha chu. Mu dinga jong din ta, mu ta chu. Wa ta ke mi tung sen na. Pakai hi pha, jouse, Pakai. Jesu ke hi chu. Ahin. Hitabanga phatna hi kana panna hin, kei imacha kahi lhah poi. Phat nunung pen a kapanna lama hin, la chun molphouna, vangsetna kahi ahi chu. Sei dinga kilom hi, phat nunga kana panna a kona phat hi, kadei ma kapan dinga khat. Kachanu dan thenga, phat nung sang hin, la chu, insung mi jong chu. Kin boi jong ahi. Ahile, thil khomna kato le. Amaho chu panglou thei bou, apan apan lou le. Mi li mi nga chu hitan. Ahile, chet di kan pun. Kot an khat.